Ӑслӑ та пултаруллӑ ҫынсен ӗҫӗсене пула республика малалла аталанать, пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвать. Раҫҫейри регионсем хушшинче тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнать. Паян патшалӑх аталанӑвне тӳпе хывнӑ ентешсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енре хӑйсен ӗҫне юратса пурнӑҫлакансем, анлӑ тавракурӑмлӑ ҫынсем сахал маррине палӑртрӗ. Патшалӑх наградисене тивӗҫнисем хушшинче тӗрлӗ тытӑмра, вӗренӳре, сывлӑх сыхлавӗнче, пултарулӑхра, ял хуҫалӑхӗнче, суту-илӳре, промышленноҫра вӑй хуракансем. Юрий Кудаков 48 ҫул ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӑй хурать. Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ хисеплӗ ята пачӗҫ ӑна. Унӑн вӗренекенӗсем Раҫҫей тата республика шайӗнчи конкурссемпе олимпиадӑсенче палӑраҫҫӗ, вӗренӳре пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Ӗҫтешӗмӗрсемпе пулас музыка учительсене хатӗрленӗ май ача-пӑчана, ҫамрӑксене эстетикӑлла, музыкӑлла пиҫӗхӗве аталантарас тесе эпир хамӑр вӑй-хала, пултарулӑха, ӑс-хакӑла пӗрре те шеллеместпӗр. Тухтӑр – сӑваплӑ професси. Хӑй ӗҫне чунтан пурнӑҫлакан тухтӑрсене вара ӗҫтешсем те, пациентсем те хисеплеҫҫӗ. Владимир Фомин шӑп вӗсен йышӗнчен. Ҫак награда панипе эпӗ питӗ савӑнатӑп. Вӑл маншӑн питӗ чыслӑ япала. Малашне мӗн каласшӑн эпӗ? Малашне те ҫав пек малалла ӗҫлемелле пултӑр теп. Пирӗн сывлӑх ҫурчӗ Иван Ефимович Виноградов ятлӑ. Вӑл питӗ ӑста ҫын пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пекех ӑста пулас килет малалла та. Мӗн каласшӑн, ҫавӑн пек пирӗн ӗҫлекен ӗҫлекен врачсем, медсестрасем пурте ҫавӑн пек тивӗҫлӗ пулса ӗҫлеччӗр, тивӗҫлӗ пулччӑр хӑйсен ӗҫӗсемпе. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ пурне те паха ӗҫшӗн, профессие тата тӑван ене чунтан юратнӑшӑн тав турӗ. Ҫӗнӗ ҫулта тата та хастар ӗҫлеме сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.